Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Сарапул ёросысь Симонихысь 14 семья выль квартираосы выжоз. Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов ёросэ вуылыкуз эскериз со улон интыосты. Выль квартираосы 30 мурт туннэысен потыны кутскоз. Симонихысь куашкан калэ вуэм коркан улӥсьёсты выльаз выжтон понна гуртысь тэк сылӥсь юртэз улоно каризы. Таӵе амал элькунмы понна ӟечен берытскиз, шуиз Александр Бречалов. Федерал программая квартиралэн одӥг квадрат метрез 29 сюрс манет усе ке, таяз учыре 15 сюрс манет луиз. Али кивалтэтын вуж юртъерысь выльаз выжтонъя муниципал программаосты Сарапул ёрослэн проектэзъя кылдытон сярысь вераськон мынэ. Сыӵе ужкагазъёсты кутыны луоз Кизнер но Эгра ёросъёсын, Глазовын но Ижкарын. Туэ понна федерал программая ужъёс быдэстэмын шуыны луоз. Со улсын Глазкарын пуктӥськись берпуметӥез юрт толэзь пумозь йылаз-пумаз вуттэмын луыны кулэ. Нош Можга карын выль ар азьын выль школа ӧсъёссэ усьтӥз. Таӵе дышетсконниос быдэс элькунамы но ӧвӧл дыр, шуо табере 9 номеро школаысь дышетӥсьёс но, пиналъёс но. Вӧл-вӧл кабинетъёс но коридоръёс, чылкак выль оборудование. Школам 1-тӥ куарусёнлы дась вал ни. Но лицензирование ужъёс ӝегамен, ог люкетэз пиналъёс выль партаос сьӧры шуркынмон пумын пуксизы. Нош кылемез вуоно та арня вискын выжозы. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Цифровой лаборатория пушкын вань методические рекомендации для проведения лабораторных работ. Кытын ваньмыз гожъяське, мар кароно. Датчикъёсыз вань та цифровой лаборатория пушкын. Озьы ик вань флешкаез. Флешкаез, кудӥз сётоз ужаны дышетӥсьёслы но, пиналъёслы но выль амалъёсын. Та физикая цифровой лаборатория шуиськись дышетон пособие Можга карысь 9 номеро школае мукет выль арбериосын ӵош вуиз. Дышетӥсь Елена Иванова шумпотон мылкыдын возьматэ кабинетысьтыз тӥрлыкъёссэ. Астрономилы вуэмын телескопъёс, бинокльёс. Пиналъёс ваньзэ эскертӥзы ини, туж шумпотэмын. Таӵе кабинет нокытын но ӧвӧл дыр, шуисько. Самый умой кабинет быдэс республикаын дыр. Ваньмыз выль. Киын но ужано луоз, опытъёс возьматъяно луоз, интерактивной доскаен но ужано луоз, дышетсконо луоз, компьютеръёс но каждый парталы вань. Нош таиз ноу-хау урокъёсты кышкыттэмлыко карон понна. Дыкужым сётон сӧзнэт выж вылтӥ кыскемын ӧвӧл, езъёс вӧлдэтэ юнматэмын. Таӵе амалъя элькунысьтымы кык школаос гинэ лэсьтэмын ай. Куинь этажъем выль школа юрт вужез вӧзы ар куспын пуксиз. Та дырозь 1200 пиналъёс кык сменаен дышетскизы. Табере выль юртын 600 пиналъёс тодон-валан люкалозы, нош вужаз покчи классъёс дышетскозы. Выль юртлэсь ӟечлыкзэ пиналъёс дунъязы. Ми татын ини толэзь дышетскиськом ини, мыным кельше татын, туж бадӟым школа. Ну, первой, конечно, йыромиськом вал ай но. Али дышим ини. Выль оборудование, столовоймы туж бадӟым, ческыт сюдо. Озьы ик вӧл-вӧл спортзал, стадион, актовой зал. Школа инженерной но эстетической ӧръёсъя ужзэ азьланьтоз. Усьтӥськозы школа телевидение, радиогерӟет, робототехникая кружок. Со понна кулэ луись оборудование вуэмын, нош дышетӥсьёс но ӧнерчиос асьсэлэн но тырмыт. Удмурт кылъя урокъёс но табере тыро-пыдо мынозы, нош татчозь нимысьтыз кабинетсы гинэ но ӧй вал. Мыным татчы сётӥзы аслым кабинет, удмуртский кабинет, и отын дышетомы ми пиналъёсты, лулчеберетэз возьматомы соослы удмурт кылын, верало весь ваньзы. Кылмес дышетомы, мед асьмелэн пиналъёсмы мед тодозы, быгатыса вераськозы удмурт кылыным. Выль юртэз федерал программая пуктӥзы, солэн огъя дуныз 500 миллион манет. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 24 нылпи лагерьёсы усьтӥськозы Удмуртиын выль ар каникулъёсы. Отын секыт улон югдуре шедем семьяосысь сюрслэсь ятыр нылпиос шутэтскозы. Али учреждениослэсь пиналъёсты пумитаны дасьлыксэс но кышкытлыкъя куриськонъёслэсь куронъёслэсь быдэсъяськемзэс эскеро. Тодады вайытом, туэ тулыс быдэс Россиысь 500-лэсь ятыр нылпиос «Что? Где? Когда?» шудонэ «Дружба» лагере вуылӥзы. Соку пиналъёс тазалыксы лябӟыса шуге-леке сюризы. Та учыр бере нылпиослэсь шутэтсконзэс радъясь учреждениос азе чурытэсь куронъёс пуктэмын. Нырысь ик саклык висъяське сюдонлы, сиён-юон дасян интыослэн ӟечлыксылы. Выль ар ужрадъёс дыръя Ижкарысь ульчаосын эрикрадэз 200 полицейскойёс чаклалозы. Соослы юрттозы Росгвардиысь ожгарчиос но дружинникъёс. Вань праздник нуналъёсы эрикрадэз утисьёс кужмоятэм режимъя ужалозы. Ижкарын шулдыръяськон интыосты сапёръёс пуныосын эскерозы, нош шор площаде нуись сюресъёсты транспортлы ворсалозы. Со сяна, полициын ужасьёс катрадлыкез тӥямлэсь но ало. Марысь мар ке кудӟем адямиосты нимысьтыз усьтэм сасьтӥськон кабинетэ вуттозы. Арысь аре шоркарын Выль ар ужрадъёсы 10 сюрс пала адями пыриське. Нош туэ куазь шуныт луоз, ивортэ Гидрометцентр. Соин ик шулдыръяськисьёс уката но трос луыны быгатозы. Ар ӵоже элькунын А вирус гепатитъя югдур сюлмаськытӥсь возиськиз. 11 толэзь ӵоже соин 275 улосчиосмы черлазы. Отысь 74 мурт 14 аресозь пиналъёс. Роспотребнадзорлэн управлениез ивортэмъя, висисьёслэн лыдзы будыны кутскиз 2015-тӥ арын, нош мимала со трос аръёс понна шоро-куспо лыдпусэз ортчиз. Югдурез тупатон вылысь улосын юон вулэсь ӟечлыксэ эскерон но нылпиос пӧлын вирус гепатитлы пумит вакцинация радъямын вал. Прививка 21 сюрслэсь ятыр пиналъёслы пуктэмын. Пайдаез шӧдӥськиз, миымен ӵошатыса, туэ ӵужектонэн черламъёслэн лыдзы одӥг но ӝыны поллы кулэсмиз. Лулчеберет удысын ужасьёслэн шоро-куспо уждунзы туэ 23 сюрс манет лыдъяське. Таӵе лыдпусъёс культура ӧрын ӧй вал на, пусъе элькун министр. Вуоно арысен нош шоро-куспо уждун эшшо но йылыны кулэ, 27 сюрсозь. Ортчись арез чаклано ке, пусйымон но данъяськымон трос уж быдэстэмын. Шаерысь 21 ёрос 2017-тӥ арын «Сельский дом культуры» нимо программа улсын уксё басьтӥз. Ужрад улсын лулчеберетъя юртъёс выльдэмын, тупатъямын. Нош кин туэ уксё ӧз басьты, вуоно аре одно ик луоз, вера лулчеберетъя но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Культура юртъёсты тупатъяны кайта эшшо 35 миллион манет висъямын луоз. Туэ пусйымон азинсконъёс пӧлы муниципал театръёслы юрттӥсь ӵектослэсь ужаны кутскемзэ пыртыны луэ. Ижкарысь Мунё театр но нимысьтыз программае пыриськыса, 800 сюрс манет уксё утьтыны быгатӥз. Вуоно арын кык пол тросгес коньдон висъяны чакламын. Театръёсмы туж ӟеч ужало. Удмурт театре «Алые паруса», «Отцы и дети» билет шедьтыны уг лу, ӟуч театре билет шедьтыны уг лу, операя, балетъя театре билет шедьтыны уг лу, Мунё театре билет ӧвӧл. Мон малпасько, со как раз государстволэсь кызьы ке но поддержать каремзыя, мар-а, шӧдыса, туннэ театръёс туж тунсыко, интересной ужъёс лэсьто, и кудаз ке адями шумпотыса ветлэ. «Удмуртия» книга поттоннилэн галереяез аспӧртэмлыко адӟытон усьтӥськиз. Валентин Белыхлэн «Булгар вузчиос Иднакарын. 12-тӥ даур» суредэзлэн кылдон сюресэз. Та выллем адӟытон нырысьсэ ортче. 20 пала этюдъёс, эскизъёс пыр Валентин Белых возьматэ учкисьёслы дэра вылэ вуэм суредэзлэсь сюрессэ. «Булгар вузчиос Иднакарын. 12-тӥ даур». Та бадӟым ужез бордын Валентин Белых быдэс ар ужаз. Суредасьлы трос бугыръяськоно луиз вашкала историен герӟаськем материалъёсын. Кыӵе вал дӥсьсы удмурт но булгар калыкъёслэн 12-тӥ дауре? Кыӵе вал вуын уян пыжзы? Вал кыткон тырлыке кыӵе арбериос пыро вал? Та но трос мукет юанъёслы валэктонъёсын нокыӵе документъёс кылемын ӧвӧл. Соин художниклы ӵемысь ас визьмызлы оскиськоно луылӥз. Уг тодӥськы, вот мынам проблема вал, тӥни та дуга вал-а, ӧвӧл-а, кызьы соку лэсьто. Буко. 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 Амал уз луы. А кин тодэ? Кин тодэ, кин тодэ. Нуналысь нуналэ Валентин Леонидович ужаз йыраз малпам суредэз дэра вылэ буёлъёсын улӟытон сярысь. Эскизъёс, этюдъёс, кагаз кесэг, альбом лист вылын вуоно бадӟым картиналэн карандашен, ручкаен быдэстэм суредъёсыз 20 пала люкаськизы. Ӵапак соос ик луизы адӟытонлэн инъетэз. Асьмеос, учкисьёс, котьку адӟиськом быдэстэм ужез ини, йылпумъям ужез. А нош кызьы ужа художник, макем со трос ужано луэ композиция лэсьтон понна эскизъёс бордын, вот со татын, ну, откровенно адӟиське, шуыны луоз. Валентин Белыхлэн этюдъёсыз нимысьтыз йылпумъям суредъёс шуыны луоз. Котькудӥз ас понназ улэ, котькудаз лыдӟыны луэ кыӵе ке историез. Тани татын карандашен со эскиз амалэн лэсьтэмын со суредэзлы дасяськон суред вал. Мыным таиз но кельше, малы ке шуоно, татын буёлъёсыз ӧвӧл али вал. Мон суредась синмыным отчы аслэсьтым буёлъёсме пыртӥсько кадь. Вот соин ик татын но сое улэп со татын. Адӟытон яркыт возьматэ художниклэн вамышен-вамышен картинаез бордын ужамзэ. Йырын кылдэм суред ар ӵоже дэра вылэ вуытозяз пӧртэм воштӥськонъёсты ортчиз. Кыӵе ке но умой йырвизь малпан ӝуак сразу уг лыкты. Туннэ кӧня ке ортчыса, ужаса, ужаса, туннэ кыӵе ке но Инмар умойзэ сётӥз, малпанзэ пыртӥськод. Сэре уже пумаз ни, таиз мыным уг кельшы, таӵе выль малпан лыктӥз, и самой умойёссэ шедьтыса, отчы всё пыртӥськод, пыртӥськод, пыртӥськод. «Удмуртия» книга поттоннилэн галереяяз одӥг суредлэн ортчем сюресэзлы сӥзем адӟытон тунсыко пӧртэм калыклы. Со вискын ик та выставка суредаськонъя школаосын дышетскисьёслы аспӧртэмлыко урок луоз. Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ар ӵоже вожвылъяськизы, дыр вуиз йылпумъянъёс лэсьтыны. Туннэ Кияса ёросын муниципал кылдытэтъёс куспын мынэм спартакиадаын вормисьёсты пусъёзы. Ӵошатскон тол но гужем гурт шудонъёсы пыртэм спортлэн 21 амалъёсызъя мынэ. Вожвылъяськонэ тямыс поселениос пыриськизы. Азьмынӥсь Кияса, куинетӥ арзэ потэ ни, тани куинетӥ арзэ кариськом спартакиадаез, куинетӥ интыын Подгорной поселение, куинетӥ Карнас-Пельга. Тӥни Карнас-Пельгаын но Лутоха поселениен туж бадӟым сыӵе ӵошатсконзы, вожвылъяськонзы, тӥни очко-очко висъя. Тӥни и вормисьёсты номинациосын пусъём. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Нуналды мед удалтоз, учке милемыз ӝытазе. Ӟеч луэ.